Þetta er æsi spennandi. Ég stillti helluna á 6,5. Það tekur fram í leiðbeiningum að það þurfa að hita ílátið með matnum í. Ég var búin að setja feitina í deigið áður en að ég setja í lyftingu. Þetta næst, þá mun ég að setja feitina bara síðast. Setja hana bara rétt fyrir baksturinn. Þannig að það get ég nýtt þessa feiti sem fer hérna á pönnuna og líka brætt aðeins meira magn. Ég er vilt að nota, mér minnir að sé 25 grömm af smjöri í uppskriftinni. Og þetta er rétt að byrja að búblast. Hitinn hugsa ég gæti bara orðið nokkur réttur. Kemur ljós.